Aquí en el arroyo de la Yurá, lo que comienza en el cultivo de truchas se transforma en nutrientes en nuestro sistema de acuaponía. Pueden ver las raíces que desarrollan las plantas, las lechugas y acelgas, raíces vivas que crecen en un ecosistema sano, limpio, que además purifican el agua que sale de nuestras truchas.